TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Borpung pen Jukhila anat kacheleng ponbom akeri mate pickup kachingkoi ajok pen areng ahu keso. Nilip number 25 Jukhila Police Station keparlo Borpung pen Jukhila dak kachehelat a-Bolero pickup Borlangso pen parchot Chekabere along ahiring tangrak pen kachingkoi ajok areng ahu sonanglo. Haladak areng ahu keso atum Basapi Kropi, Sarthe Hanse, Elis Rongpharpi, Ram Rongpi lapen penang an abangphu areng ahu sodun nanglo. Labangso angbong pen banghini atum ke adim along pen amat thang chipu thekthe pinlo. Akongte along katovar abangphu Jolir Ali pusi haladak nelitum pherangke kahumri dam ahut birta longpon. Alanglitum aphan tongsekot pen akaprek akongte along vanthusi alangli kongte along atovar abangphu amatsi Chokihola Hospital along an cheponlo. Dak un-esi Diphu Medical College Hospital along langponbomlo. Ajahak atum aphan ke Golaghat along sitame chelangponlo. Doctor report ateng ke Sarthe Hanse areptak hini chinglokpet lapen Basapi Kropi areptak kethom chinglok-et lapen aphu arlo ta asap problem do pusi birta tokbom ahut nangpachini. Lasi non tovar bonaibom vangbom pusitame kedamtang aningkan ansi klemponchot. Piningkan ke arve kejang-o ajoine tovar kahinopik ajok keklem abangphu atum pusitame nangchelang pen dam me muchotpo pusi ning kethe atovar ave. Barikha ahut langso langmek kethe parvik ajok ko-an lone kaheno sitame rong asor cherap cheto pensi dambomlo. Lasi KAAC kachari Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choningri pen prapjin pen labangso tovar kapatangdapji aphansi choningri ponlo. Labangso tovar kaheno ajoksi lapuson kepho nanglo. Apotsi labangso adim phongni anlo lapuson akesung kachetong nang. Lasi rat atum choningri pen prapjin pen patang ponvek tha pusi choningri ponlo. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.